preokupashon i tambe nos disgusto. E ta trata di ku nos di KPA, nos miembronan, ta reklamá i sufri basta tokante uniform. Nos tin práktikamente 3 aña sin tin un uniform nobo. Nos ta bringando basta tempu ku leiding tokante esaki i nos ta haya ku e momento yega di bisa ta basta. Si nos wak bon, akinan nos tin korpsmededeling di aña 2021, dia ku nos mester a kuminsá bisti e uniform i nan ta datá di dia 5 di mart 2021. E uniform aki no a resultá dje bon, p'esei nos a kambia tambe di uniform, pero mientras tanto nan a yuda, pero te sierto punto. Nos tin hopi issues nan ku uniform aktual, mirando ku nos no haya den 3 aña, nos haya uniform nobo. Nos tin koleganan ku tin un uniform so aktualmente i ku e un uniform ei nan tin ku laba tur dia pa nan por bin nan trabou i ehersé nan profeshon debidamente. Nos tin ku bisa si klaramente ku minister aktual, minister Rocco Chong, ta hasiendo su best. El a mustra nos, el a duna nos prueba kon nan di nan parti nan ta hasiendo, pero nos ta kere e problema aki ta mas bien internamente den nos bedrijfsvoering di KPA. Mi ta kere e hendenan ku ta traha tokante uniform aki no ta sinti e preokupashon meskos ku nos miembronan di KPA. Awor bon, nos ta traha henter dia, nos tin koleganan ta traha 16 ora pa dia i imaginá bo despues di 16 ora bo tin ku bai laba, buska un manera di seke pa aki un 6, 7 ora subi dienst bèk ku e uniform. Òf bai ku e uniform sushi, kual ku no ta muchu rekomendabel tampoko. Esei ta nos preokupashon i nos ke yega na un klarifikashon i tambe pa e koki por wòrdu prosesá lo mas pronto posibel. Pasobra ya mi ta kere nos den KPA a sufri basta tokante e uniform aki.